ท่านผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายอาตมาขอแสดงความยินดีในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือมาหาความรู้เรื่องธรรมะเกี่ยวกับความดับทุกข์ All of you who are interested in Dhamma, may I express my delight and joy that you have come here to this place in this way, namely in order to seek knowledge of the Dhamma which quenches dukkha, which quenches suffering. การที่เลือกเอาเวลาอย่างนี้มาเป็นเวลาสำหรับพูดจากันนั้นมันมีเหตุผลอยู่ไม่น้อยคือเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับจิตใจที่พร้อมที่จะเบิกบานเหมือนกับดอกไม้โดยมากก็จะเริ่มบานเวลาอย่างนี้จิตใจยังใหม่ยังไม่มีอะไรที่จะเต็มหรือล้นนั่นก็เหมาะขอให้ท่านได้พยายามใช้ประโยชน์ของเวลาอย่างนี้กันให้เต็มที่ That we have chosen to speak at this time of day has certain reasons behind it. It's a time that is appropriate, fitting. It's a time when the mind is ready to open, to blossom, just like many flowers will open up at this time of the day. This is a time when our minds are not yet full, are not yet overflowing. พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสรู้ในเวลาอย่างนี้ได้เป็นที่เชื่อว่าแม้พระศาสดาอื่นๆก็น่าจะเป็นอย่างเดียวกัน The Buddha's awakening came at this time of the day, and it's possible to think that the same was the case for the other great prophets. เรื่องที่อาตมาจะทำความเข้าใจให้กับท่านทั้งหลาย ก็คือเรื่องของคำว่าธรรมหรือธรรมะมันเป็นสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจให้มากกว่าที่แล้วมาหรือที่กำลังมีอยู่ The thing we'd like to develop some understanding with you about is the matter of Dhamma. This is something that we need to understand more deeply and more clearly than we have previously understood. ท่านยิ่งเข้าใจความหมายของคำว่าธรรมะนี่มากเท่าไรก็จะเข้าใจพระพุทธศาสนามากขึ้นเท่านั้นแหละขอให้สนใจทำความเข้าใจความหมายในเรื่องของคำว่าธรรมะให้มากกว่าที่แล้วมาหรือที่มีอยู่ The more you understand that which we call Dhamma, the more you will understand Buddhism. You won't be able to understand Buddhism any more than you are able to understand Dhamma. So we should
look into it more deeply, more extensively than you have in the past, in order to understand it more than you understand now. ท่านได้ยินคำว่า Buddhism แต่ท่านคงจะไม่เข้าใจความหมายของคำว่า ism ชนิดที่เป็นอย่างพุทธศาสนาท่านจะเข้าใจคำว่า ism ปัจจัยคำว่า ism เช่น materialism socialism อะไรทำนองนั้นไปเสีย ism อย่างนั้นมันไม่ใช่ความจริงของธรรมชาติหรือกฎของธรรมชาติมันเป็นเรื่องของมนุษย์คิดขึ้นรู้สึกแล้วก็บัญญัติกันนั่นเขาว่า Buddhism เนี่ยไม่ให้ความหมายที่แท้จริงของพุทธศาสนาจะต้องเปลี่ยนเป็นคำใหม่ว่าธรรมะของชาวพุทธหรือของพวกพุทธ When we talk about Buddhism, this is almost certainly something that you don't understand at all. You're probably, when you hear the word Buddhism, you probably start to think in terms of all the other isms, such as materialism, socialism, and include Buddhism in with these other isms. The problem with that is that none of these isms are naturally true. They're not the truths of nature. Rather, they are truths which human beings have made up and established for themselves out of their own thinking and opinions. Buddhism is totally different. Buddhism is about the truth as it is in nature, as it exists naturally, regardless of whether human beings take an interest in it or not. So when we talk about Buddhism, you should understand it to be the Dhamma, the way things are according to nature, as is understood or as is spoken of by Buddhas. So it's the Dhamma of Buddhas, of those who are awake. ถ้าท่านยังชอบคำว่า Buddhism ก็ขอให้แปลความหมายของsuffix ism มันเสียหมายว่ามันเป็นเรื่องสัจจะความจริงหรือเป็น law เป็นกฎของธรรมชาติชนิดที่พวกพุทธบริษัทใช้ถือเป็นหลักสำหรับดับทุกข์โดยสิ้นเชิง If you still like to use the word Buddhism, then please be careful to translate this suffix ism correctly. If you use the word Buddhism, the ism should mean the truth or law of nature, which Buddhists follow in order to quench, to end all dukkha, all spiritual suffering. คำว่าธรรมะหมายถึงกฎ
หรือความจริงของธรรมชาติเสมอไปแต่เดี๋ยวนี้เราให้ความหมายหรือคำจำกัดความชัดลงไปอีกว่าธรรมะนี่เป็นระบบการปฏิบัติที่ถูกต้องต่อกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและถูกต้องแก่ความรอดของสิ่งที่มีชีวิตรอดทั้งทางกายและทางจิตทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการทั้งเพื่อตัวเองด้วยทั้งเพื่อผู้อื่นด้วยขอย้ำทีว่าระบบปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติก็ถูกต้องแก่ความรอดของสิ่งที่มีชีวิตทั้งทางกายและทางจิตและทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการทั้งเพื่อตัวเองและผู้อื่นนี่คือความหมายของคำว่าธรรมะเพียงคำเดียว In general, the word Dhamma or Dharma means the way things are in nature, or it refers to the law of nature, the natural law. But here we give it a more specific meaning because we're speaking in terms of human beings. In this case, then, we mean by Dhamma, we mean the system of practice which is correct according to the law of nature, and which is correct regarding which is correct regarding survival, both physically and mentally, and which is correct every stage and level of our evolution, which is correct both for oneself and others. Let me repeat this again. Here, Dhamma means the system of practice which is in line with natural law and which is correct in terms of correct regarding both physical and mental survival for every step and level of evolution for both oneself and for others together. ก็มีความประหลาดอยู่ที่ว่าบทนิยามมันยืดยาวนั่นมันสรุปลงได้เหลือเพียงคำเดียวว่าหน้าที่ภาษาอินเดียโบราณคำนี้ธรรมะโบราณเหลือประมาณมีความหมายโดยแท้จริงว่าหน้าที่ขยายออกนิดก็เพื่อความรอดแล้วก็รอดกันทั้งหมดหน้าที่เพื่อความรอดคือคำว่าธรรมะ It's quite marvelous that this rather long definition can be encapsulated in just one word, the word duty. The word dharma, which is a very ancient Indian word, has always had the meaning of duty. This has been the most ancient meaning of the word dharma. And we could add, just to make it a bit clearer, duty for the sake of salvation. You can say for the sake of physical survival and spiritual salvation. So
Everything we've said about Dhamma comes down to this duty. เป็นที่เชื่อได้ว่าคำพูดคำนี้หน้าที่นี่มันเก่าก่อนคำว่าศาสนาคำว่าศาสนาเพราะก่อนจะมีศาสนามนุษย์เราก็ได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่คือเขาสังเกตเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าไม่ทำก็คือตายสินั่นมันก็มีอำนาจผลักดันมาจากอินสติ้งของสัตว์ทั่วไปว่ามันต้องทำให้ดิ้นรนเพื่อความรอดดิ้นรนเพื่อความรอดคำนี้เป็นใจความสำคัญมันให้เกิดคำว่าหน้าที่ขึ้นมาดิ้นรนเพื่อความรอดคำพูดคำนี้เรียกในภาษาเก่าแก่เป็นเดียวว่าธรรมะหน้าที่ที่ดิ้นรนเพื่อความรอดแม้ที่สุดแต่ว่าออกมาจากความผลักดันของสัญชาตญาณและวิวัฒนาการเป็นลำดับมา It's very likely that this word Dhamma is much older than the word sasana or religion. It's almost certain that this is a much more ancient word. That humanity has struggled and searched for its survival. That humanity from its beginnings has been aware that there are certain things that must be done. If we don't do them, we die. So these necessary things were called Dhamma or duty, the duty for the sake of survival. Now this understanding is very instinctual or comes from the instincts. And so the word Dhamma goes back to this very early level in human development. But through the pressure and pushing of the instincts, this things needed for survival has pushed humanity forward. There has been a process of evolution where our duty, that which is needed to survive, to be saved, has evolved successively into higher levels. การดิ้นรนหรือต่อสู้เพื่อความรอดมันมีได้โดยสัญชาตญาณมันเป็นจุดตั้งต้นของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือหน้าที่หรือธรรมะดิ้นรนต่อสู้เพื่ออยู่รอดต่อมามันค่อยให้ความหมายให้คุณค่าความเคารพนับถือสูงขึ้นมาจนเราเรียกกันว่าศาสนาหรือเป็น religion หรือทำนองนั้นไปแต่ของเดิมแท้ๆคือวิธีการดิ้นรนต่อสู้เพื่อความรอดแล้วก็เรียกสั้นๆว่าหน้าที่ธรรมะคือคำเดียวกับคำว่าหน้าที่นับตั้งแต่จุดตั้งต้นยังไม่เคยจะรู้อะไรหน้าที่คือธรรมะคือหน้าที่ The struggle in search for survival is something we're able to do instinctually. This is an instinctual kind of knowledge. And so the ancient roots and meaning of the word Dharma means this age-old struggle for survival. Later we became more and more conscious of this duty, this inherent duty in life. And as our understanding of it developed, we began to call it sasana or religion.
But even though this religious understanding has developed, it still is basically coming from the instinct for survival, this need to struggle and fight, search in order to survive. And then that understanding has developed further. ท่านอย่าได้ประหลาดใจเมื่อได้ยินคำบอกว่าคำว่าธรรมะนี่โดยภาษาบาลีนะใช้ได้แม้แต่สัตว์เดรัจฉานธรรมะของสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ก็พูดได้ธรรมะของแมวธรรมะของสุนัขหรือธรรมะของสัตว์อะไรก็ได้ธรรมะของยุงก็ได้คือวิธีดิ้นรนต่อสู้เพื่ออยู่ชีวิตรอดเพื่อหนีภัยอันตรายแล้วก็เรียกว่าธรรมะของสิ่งที่มีชีวิตนั้นเรียกว่าธรรมะก็แปลว่าหน้าที่เพื่อความรอดหน้าที่เพื่อความรอดมีได้แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน Don't be surprised when you hear that this Pali word Dhamma can be used even regarding animals. Even in terms of ordinary animals, we can speak of their Dhamma. The Dhamma of cats, the Dhamma of dogs, the Dhamma of whatever kind of animal. We could even say the Dhamma of mosquitoes, because all animals have their duty, which they must do in order to survive. They all have their way of surviving, of struggling, in order to preserve life. And so this Dhamma or duty is something that all animals must have, not just human beings. ที่นี่มันก็ยิ่งประหลาดมากขึ้นไปอีกถ้าจะพูดว่าธรรมะของต้นไม้ทั้งหลายนี่ก็มีธรรมะแต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะธรรมะก็มีวิธีการที่จะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดส่วนนั้นของต้นไม้ก็เป็นธรรมะของต้นไม้ในภาษาบาลีพูดได้ถึงขนาดนี้ในภาษาคนที่เราศึกษากันแต่เพียงผิวเผินจะไม่มองอย่างนั้นเราเห็นเป็นของแปลกประหลาดนั่นขอให้สรุปความว่าวิธีการดิ้นรนต่อสู้เพื่ออยู่รอดทุกระดับเรียกว่าธรรมะ It sounds even more strange when we say that even plants have Dhamma, have their Dhamma. But within all plants there is that which struggles and works, fights for survival. And so that aspect or part of the plant must be called its Dhamma. This is the meaning of the word Dhamma when we look at it deeply. But because most people study this word only superficially, they barely understand it at all, and so they're quite shocked or surprised when we speak of the Dhamma of plants. But the meaning of Dhamma is the struggle, the system of searching and struggling in order to survive. This is what Dhamma means. And so it applies to plants and animals. We shouldn't understand it superficially in a narrow religious way or traditional way. ท่านจะเห็นได้เองแล้วว่าธรรมะนี่มันมีทั้งระดับวัตถุฟิสิกส์ระดับจิต mental แล้วก็ระดับสติปัญญา spiritual ทั้งฟิสิกส์ทั้ง mental ทั้ง physical mental และ spiritual ที่ท่านมาที่นี่มาศึกษาหานี่มันเป็นระดับ spiritual เสียแล้วมันใกล้จากความหมายเดิมมากมายแต่ท่านก็จะต้องรู้ให้ถูกต้องว่าธรรมะนั้นหมายถึงอะไรมิฉะนั้นจะจับช่วยใจความสำคัญไม่ได้
จึงขอร้องให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำนี้เป็นพิเศษอย่างนี้ You can see by now that the word Dhamma applies on to many levels. There is the physical level of our bodies, the mental level of our minds, our ordinary thinking, emotions, memories, and experiences. And then there is the spiritual level, the spiritual aspect of the mind that is concerned with mindfulness and wisdom, with understanding things as they truly are. In coming here, you're already seeking Dhamma on the highest level, the spiritual survival level of Dhamma. But even so, we must, if we're really to understand Dhamma, we can't overlook the other levels of its meaning. It's important to see this word in all aspects so that you can get the most benefit from it, so that you can study it most profoundly. ดังนั้นท่านทั้งหลายอย่าได้ประหลาดใจเมื่อจะได้บอกให้ทราบว่าธรรมะมีตั้งแต่ระดับต่ำที่สุดคือสิ่งที่มีชีวิตระดับต่ำที่สุดก็คือต้นไม้ต้องมีธรรมะของต้นไม้คือหน้าที่ของต้นไม้ถ้าไม่มีธรรมะหรือหน้าที่ของต้นไม้จะต้องตายหมดเลยแล้วสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกันต้องมีธรรมะหรือหน้าที่ของระดับสัตว์ไม่มีก็ตายหมดเลยนี่คนเราเหมือนกันนะมีธรรมะมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ตายหมดนะแต่ว่าความตายของคนมันมีได้สองชั้นคือว่าตายทางร่างกายและตายทางจิตใจตายทางร่างกายนั้นมันไม่ลึกซึ้งอะไรแต่ตายทางจิตใจนี่ลึกซึ้งมากยังมีชีวิตทางร่างกายแต่ทางจิตใจตายหมดแล้วนี่คือมันไม่สดชื่นมันไม่สงบสุขมันไม่สดชื่นจึงหมายถึงเรียนธรรมะในฝ่ายด้านให้รอดทางจิตใจรอดทางสติปัญญาสูงขึ้นไปมีความสดชื่นแจ่มใสเยือกเย็นถึงที่สุดตามที่ชีวิตมันจะมีได้นี่คือธรรมะที่ท่านทั้งหลายมาด้วยความตั้งใจว่าจะศึกษามันมีขอบเขตอย่างนี้ Don't be surprised when we speak of Dhamma having all these levels, especially when we say that Dhamma applies even on the lowest level. When we speak of plants, we must talk about the Dhamma or duty of plants, this duty that they must do. If plants don't do it, then they'll all die. And then on the level of animals, while animals have their Dhamma, their duty, without this, the animals will die. There's no other way. And then human beings, more complex, but nonetheless, human beings have their Dhamma and duty, that which must be done in order to survive. If human beings don't perform this Dhamma or duty, then they'll die. Now when we speak of human beings, we must look at this deeply, because if we talk about survival or the duty in order to survive, we shouldn't just look at it on the physical level. There's also a mental or spiritual level. Human beings are not just bodies.
We of course need to survive physically, but we should also survive spiritually. To die physically is not a very profound matter. It's very ordinary and common. But to die spiritually is very profound. Although our bodies may be alive, we may be spiritually dead. This means that there's no freshness, no real life in the mind. There's no peace. There's no genuine happiness. This is what we mean by spiritual death. For human beings, it's not enough to survive physically. Our Dhamma, our duty, means very much to survive spiritually, to be fresh, alive, at peace, and truly happy through wisdom, through awareness and understanding. สรุปชั้นที่สุดก็คือว่าการต่อสู้การดิ้นรนเพื่อความรอดต่อสู้เพื่อความรอดนั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะมีทุกระดับเรียกว่าธรรมะได้ทุกระดับตั้งแต่ต่ำสุดถึงสูงสุด In short, the search, struggle, and fight for survival is what we mean by Dhamma. This search and struggle on whatever level is Dhamma. All these different levels are equally necessary, and altogether they're called Dhamma, or duty. ทีนี้คำว่าต่อสู้ดิ้นรนต่อสู้ดิ้นรน มันมีความหมายละเอียดอ่อนมากเรื่องต่อสู้ในขั้นแรกโดยการศึกษาให้รู้ให้เข้าใจอย่างถูกต้องศึกษาให้รู้อย่างถูกต้องแล้วต่อมาก็เรื่องก็เป็นว่าปฏิบัติตามที่ศึกษามาอย่างถูกต้องให้มันเป็นการปฏิบัติอย่างถูกต้องถ้าปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วก็ได้รับผลการปฏิบัติอย่างถูกต้องมันแบ่งออกเป็นความถูกต้องถึง3ขั้นตอนคือว่าเรียนอย่างถูกต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องได้รับผลอย่างถูกต้องจึงจะเรียกว่าเป็นการประสบความสำเร็จของการปฏิบัติธรรมะหรือหน้าที่เพื่อความรอดมีการปฏิบัติถึง3ขั้นตอนอย่างนี้ The words search and struggle should be understood carefully. They have various levels or stages of meaning. At first, this search and struggle is to study Dhamma in order to understand it correctly, to investigate it so that we understand Dhamma properly. The second stage is to practice correctly according to that understanding. Once we know what to do, we must do it, and do it correctly according to the principles we have learned. And then the third stage is to receive the benefits, the fruits of that practice. For our search and struggle to be whole and complete, it must include all 3 of these stages. To study the Dhamma, to practice it correctly, and to receive its genuine benefits. ท่านมาที่นี่มันมีความจริงอยู่ว่าท่านมาที่นี่เพื่อจะศึกษาถูกต้อง
แล้วก็ปฏิบัติให้มันถูกต้องแล้วก็ได้รับผลอย่างถูกต้องแต่ว่าท่านคงทำไม่ได้ภายใน10 วันเนี่ยมันไม่มีทางที่จะทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์ภายใน10 วันแต่อย่างน้อยท่านก็รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจะต้องทำอย่างไรแม้ท่านกลับไปแล้วท่านก็ทำได้จนกว่าจะได้รับผลตามที่ต้องการท่านขอให้ท่านตั้งใจดีที่สุดที่จะศึกษามันให้ดีที่สุดแล้วลองปฏิบัติให้ถูกต้องเป็นตัวอย่างแล้วก็ได้รับผลตามสมควรแล้วก็ไปทำต่อไปจนตลอดชีวิตก็ได้หรือท่านจะกลับมาซ้ำใหม่อีกก็ได้แล้วแต่โอกาสหรือความสะดวกของท่านแต่ท่านจะต้องศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะได้รับผลของธรรมะตามสมควรแก่ความสามารถสติปัญญาของท่านให้จนได้ในการมาที่นี่ You have all come here. This is a fact that you have all come here in order to study Dhamma, practice Dhamma, and receive the benefits of Dhamma. However, it's impossible that you will be able to do so completely in 10 days. 10 days are just not enough for you to understand everything you need to know and then to put it all into practice in order to get everything that you ought to get from this practice. 10 days will not be enough. Nonetheless, you can study the basics so that you have a good enough understanding to continue studying. And you can begin to practice what you're learning here. And so you'll begin to receive some of the benefits of this practice. But in 10 days, you won't be finished. It's necessary to continue the study, the practice, and the receiving of the benefits of practice. You should commit yourself, set your mind firmly on studying as best as you can, so that in these 10 days you develop as deep and comprehensive an understanding as you are able. And then really commit yourself to practicing according to that correct understanding which you are developing. This is something to be committed to not just for 10 days, but for long after we leave here, even for the rest of our lives. You may return again sometime according to the circumstances of your life, according to your opportunities and your needs. But the important thing is to commit ourselves to this wholeheartedly, to the best of our ability, to the fullest capacity of our wisdom, of our energy, of our ability to learn. ท่านต้องมองให้เห็นชัดว่าเราเรียนศึกษานี่ก็ต้องเพื่อดับทุกข์ปฏิบัติก็เพื่อดับทุกข์ผลออกมาก็เป็นการดับทุกข์แต่เดี๋ยวนี้เราเรียนกันเป็นอันมากสิ่งที่เราเรียนในโลกนี่มันไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์มันเป็นไปเพื่อเพิ่มความทุกข์โดยไม่รู้สึกตัวเสียก็มากท่านลองนึกดูถึงการศึกษาที่ได้เรียนมาแล้วแต่หนหลังมันเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ที่มากน้อย
แล้วมันเป็นเพื่อความยุ่งยากเพิ่มปัญหาอันลำบากมากขึ้นกี่มากน้อยนี่ซึ่งที่ปฏิบัติจริงๆเราก็ปฏิบัติตามความต้องการของในสิ่งที่เรียกว่ากิเลสคือต้องหาความเพลิดเพลินเราไม่ได้ดับทุกข์เรามุ่งแต่ที่ความเพลิดเพลินเราไม่รู้จักความทุกข์ไม่ได้รู้จักต้นเหตุแห่งความทุกข์เรามุ่งที่ความเพลิดเพลินการปฏิบัตินั้นมันก็ไม่ดับทุกข์ผลที่ได้รับออกมาก็คือปัญหายุ่งยากมากขึ้นมันกลายเป็นที่ชัดเจนลงไปว่าเรียนให้รู้ก็เรื่องดับทุกข์ปฏิบัติให้ได้ก็เรื่องดับทุกข์ได้รับผลออกมาก็เป็นเรื่องดับทุกข์โดยตรงจำเป็นที่ต้องเห็นความทุกข์อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเพียงพอและปฏิบัติเพื่อดับมันให้จนได้นั่นคือหัวใจของธรรมะในการปฏิบัติธรรมะ We study exclusively for the sake of quenching dukkha. Our practice is just to quench dukkha, and the benefits we're looking for are simply the quenching of dukkha. All aspects of what we're doing here are centered on quenching dukkha, on ending, cooling down and eliminating the spiritual pain that all of us carry, of dropping the burden of dissatisfaction, of emptiness, of unfulfillment, of stress, of conflict in our lives. This quenching of dukkha, spiritual pain, heaviness, unsatisfactoriness, dissatisfaction. This is what we're here to do. But in this world, for the most part, it seldom happens this way. Look at your own past, all the things that you have studied, all the things that you have learned. How much of it has been for the sake of overcoming dukkha? How much of it has been for the purpose of letting go of problems, of dissatisfaction, of inner pain? For the most part, what we've learned and studied throughout our lives has increased our suffering, our dukkha. It's made more problems, complications, and conflict in our lives. And what about our practice? Have we really been practicing in order to quench dukkha? Or have we been practicing, have we been living our lives primarily to find pleasure, to get pleasures of the senses or intellectual pleasures or whatever? Have we ever really practiced merely in order to overcome our dukkha, our inner problems and conflicts? And then what has been the results of our lives, of our way of living and practicing? Have we actually been freed? Have we actually quenched dukkha? Or do we find that the problems continue? The stress, tension, conflict, and dissatisfaction in life goes on and on. Dhamma, the study, the practice, and the benefits of Dhamma are all centered on quenching dukkha, on living a life that's totally free of dukkha. So we should bring this emphasis to bear on what we're doing. Otherwise we'll just go along with the ways of the world, along with our old habits, studying all kinds of things which really don't do us much good, practicing all kinds of stuff merely for the sake of pleasure, fun, and enjoyment.
and then getting out of life not the highest benefit, but more and more dukkha, more and more pain, despair, and dissatisfaction. การศึกษาของเราในโลกปัจจุบันมหาศาลการศึกษาไปโลกประจันทร์ก็ได้ทำอะไรก็ได้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี่เหลือประมาณเรามีคอมพิวเตอร์เครื่องมืออันศักดิ์วิเศษของเรานี่เรื่องการศึกษาไปไกลมากแต่ทำไมมันจึงไม่มีสันติภาพทำไมมันจึงไม่มีสันติภาพเพราะว่าการศึกษาของเรามันไม่ได้มุ่งหมายเพื่อจะดับทุกข์มันมุ่งหมายเพียงสนองความต้องการซึ่งไม่รู้ว่าอะไรกันแน่มันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่ากิเลสอวิชชาไปเสียหมดยิ่งศึกษามันก็ยิ่งสร้างปัญหาโลกนี้มันยิ่งเต็มไปด้วยปัญหาการศึกษาในโลกไม่ระงับปัญหาหรือระงับความทุกข์นี่เรียกว่าการศึกษานี้ไม่เป็นธรรมไม่ประกอบด้วยธรรมไม่เป็นไปตามทางธรรมมันจึงไม่ดับทุกข์ Our education in the modern world is huge, almost monstrous. There are so many things we learn, there's so much information. It's almost infinite. It's incredible all the things we cram into our minds about technology, about outer space, about places we've never been and will never have the opportunity to go, about computers and all kinds of fancy gadgets. Our education is full of all these things. But in spite of this, in spite of all this wonderful and incredible education, all this knowledge that we human beings have, we still don't have any peace in this world. We've been struggling for how many thousands of years, and the wars get worse and worse. The famines, the poverty is never solved. We have all this knowledge, all these universities that we're so proud of, and yet we still can't find any peace in the world. This is because all of our learning, all of our educations, our education systems, all of them merely respond to our desires. It's all fueled and pushed by our desires for pleasures. The whole thing is just to get different things that we desire. And so it all becomes a matter of desire, of hunger, and of defilement. Education is just a mad cycle of desire and defilement. And so the result of it is never peace. It's all kinds of other things, but it's never leading to peace. And the reason for this is because our learning, our education is not connected with Dhamma. What we're learning doesn't have anything to do with Dhamma. It only has to do with our desires. And so we don't get the peace and the happiness that we seek from life. ที่นี่ก็มาถึงการกระทำการปฏิบัติไอ้คอมมิตเมนต์ของเรานี่มันก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อดับทุกข์เราดิ้นรนต่อสู้ขวนขวายพยายามเพื่อสนองความต้องการแปลกๆใหม่ๆของเราเรื่อยไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเราไม่รู้ว่าความทุกข์คืออะไรเหตุให้เกิดทุกข์คืออะไรไม่ได้สนใจแต่เราปฏิบัติเพื่อสนองความต้องการความอยากที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดการปฏิบัติของเราจึงไม่ได้เป็นไปเพื่อดับทุกข์ไม่เป็นการปฏิบัติธรรมะไม่เกี่ยวกับธรรมะ
มันเป็นการปฏิบัติเพื่อสนองความอยากที่เกิดมาใหม่ๆตามความเจริญในโลกนี่เลยไม่ดับทุกข์ไม่มีการดับทุกข์เพราะการปฏิบัติของเรา Next we come to our actual practice, to our commitments. None of us are committed to quenching dukkha. All of us are committed merely to responding to all the new, strange, creative desires that are stirred up by this world. We have all these different desires. We live in a world that is inventing new things all the time, which in fact is merely inventing new desires. To want this, we have to have that. And our whole life is committed to just satisfying all these strange and new desires. We don't have any understanding of dukkha. We don't understand what the cause of dukkha is. Instead, we just chase after all these new things which our so-called development and progress keeps coming up with. All this creativity that we're so proud of just gives us more new and strange things to pursue. And so we never quench dukkha. We don't understand what we're doing. Our life is merely committed to the pursuit of new and strange things. เรามีองค์การชาติองค์การระดับชาติองค์การระหว่างชาติมากมายแล้วในโลกเวลานี้เพื่อจัดการให้มีสันติภาพแต่สันติภาพก็ยิ่งไม่มียิ่งห่างไกลยิ่งห่างไกลโลกเพิ่มวิกฤตการณ์ไปทั่วทุกหัวระแหงนี่เพราะว่าการทำนี้มันไม่เกี่ยวกับธรรมะนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับความทุกข์หรือเหตุแห่งความทุกข์จะดับลงไปมันเกี่ยวกับความต้องการใหม่ๆแล้วเป็นการต่อสู้แย่งชิงกันเสียเองระหว่างชาติระหว่างกลุ่มระหว่างสังคมมีแต่การแย่งชิงต่อสู้เพื่อประโยชน์ทางวัตถุที่ไม่ดับทุกข์เพราะมันไม่เกี่ยวกับธรรมะมันไม่เกี่ยวกับธรรมะเราควรจะมีองค์การระดับชาติที่เกี่ยวกับธรรมะ United Nation นี่มันควรจะเปลี่ยนเป็น United Religion อะไรซะมากกว่ามันจะได้เกี่ยวข้องเข้ามากับธรรมะและก็ธรรมะจะช่วยดับทุกข์นี่ผลที่เราได้รับมันไม่เกี่ยวกับธรรมะเพราะเราไม่ได้ทำไปเพื่อธรรมะนี่เป็นปัญหาท่านจะสนใจหรือไม่สนใจก็ตามสิ่งนี้ยังคงเป็นปัญหาที่เราไม่ได้รับสันติภาพตามที่ควรจะได้รับ In our modern world, we have a great deal of international organizations. We have many organizations which have been created supposedly for the sake of peace. But they don't ever succeed in bringing about peace. None of these organizations have much to do with Dhamma. They're not connected with Dhamma, based in Dhamma. An understanding of Dhamma isn't included in their charters or in their way of operating. For the most part, these international organizations just have to do with all this business of new things to seek and desire. These international organizations are usually a place to argue and fight over how we're going to cut up the pie. They're places for competition and even oppression. The big countries taking advantage of the little ones trying to group together in order to fight against other groups of little countries, occasionally even to stand up to the big ones. It's an arena for competition, not an arena for Dhamma. And so none of these organizations
think about what dukkha is, and they don't understand the cause of dukkha. And so the result of these organizations is never peace. What we would suggest is that instead of the United Nations as it now exists, we create something better. We might call it the United Religions, an organization dedicated specifically to peace, and that goes about this in a way that is connected with Dhamma. To work for peace not through competition and material struggle, but to work through peace through Dhamma, understanding what dukkha is and what causes it. To do so would give us some hope. But if we just continue in the way we've been going, then all of our problems will continue. We'll never really solve any of them. ที่นี่ก็จะพูดกันถึงความลับอย่างยิ่งแต่เราไม่สนใจถ้าเรียนธรรมะก็ต้องเรียนธรรมชาติเพราะธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วถ้าจะรู้ธรรมะถึงที่สุดก็ต้องรู้เรื่องธรรมชาติถึงที่สุดในสี่ความหมายตัวธรรมชาตินี่อย่างหนึ่งตัวกฎของธรรมชาตินี่อย่างหนึ่งตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินี่อย่างหนึ่งแล้วผลที่จะเกิดมาจากหน้าที่นั่นอีกอย่างหนึ่งเป็นสี่หัวข้อเป็นสี่ความหมายของธรรมชาตินั่นแหละคือเรียนธรรมะคือเรียนธรรมชาติคือเรียนธรรมะขอให้สนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ Now, if we're going to study Dhamma, we must study nature, because nature is Dhamma. Dhamma is nature, as we said earlier. Therefore, to understand Dhamma fully, completely, we must understand nature fully. This means understanding nature or Dhamma in all of its aspects. There are four primary aspects of nature. All of them should be understood. The first is nature itself, this whole universe that makes up what we call nature. Then there is the law of all this nature, the natural law. Then there is the duty. According to natural law, there is the duty that must be done. And then there are the fruits of doing that duty. When the duty is done correctly according to natural law, then a certain fruit appears. These are the four meanings or aspects of nature which must be understood and investigated thoroughly if we are going to understand Dhamma completely. มองเห็นโดยกว้างๆทั่วไปว่าจักรวาลทั้งจักรวาลทั้งคอสมิกยูนิเวิร์สนี่มันก็เป็นธรรมชาติเป็นตัวธรรมชาติตัว the body ของธรรมชาติแล้วในตัวธรรมชาตินั้นมันมีกฎมี law ของธรรมชาติแล้วมันเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตว่าจะต้องปฏิบัติให้ถูกตามกฎของธรรมชาติไม่ถูกตามกฎของธรรมชาติมันจะต้องตายนี่เรียกว่าหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติหน้าที่นี่ปฏิบัติแล้วมันมีผลออกมาตรงตามที่ต้องการถ้าไม่ถูกต้องมันไม่มีผลออกมาตามที่ต้องการเราจงศึกษาธรรมชาติให้ครบทั้งสี่ความหมายคือตัวธรรมชาติเองตัวกฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวธรรมชาติและมีตัวหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติแล้วก็มีผลที่เกิดออกมาเป็นที่น่าพอใจ
นี่ธรรมชาติสี่ความหมายคืออย่างนี้นี่คือตัวธรรมะทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไรธรรมะทั้งหมดคือธรรมชาติสี่ความหมาย So there's the universe or the cosmos. All the things in this universe without any exception makes up what we call the body of nature in its entirety. And then within this nature, within all aspects of nature, there is a law. There's a fundamental natural law. And then with this law, all living things have a duty. For living things, there is always a duty to be done. When the duty is done correctly, there is survival and salvation. When the duty is not done properly, then there is death. Once this duty is done, there arises the fourth thing, which is the fruits or the proper result of that duty. When the duty has been done correctly, then the result is we get what we've been searching for all along. If we don't do the duty correctly, then we don't get what we've been looking for. If the duty is done right, the fruit is ultimately satisfying. So these are the four meanings of Dhamma. The body of nature itself, the law inherent within all nature, the duty to be done in response to that law, and the fruit, the great satisfaction that comes from doing that duty correctly. We need to study all four meanings and aspects of this word Dhamma if we are to understand things correctly. ขอโอกาสเน้นคำสี่คำอีกสักครั้งหนึ่งเถิดว่าตัวธรรมชาติตัวกฎของธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติและผลที่จะได้รับจากหน้าที่เป็น salvation เนี่ยเป็นผลที่จะได้รับจากธรรมชาติตัวธรรมชาติตัวกฎธรรมชาติหน้าที่ตามกฎธรรมชาติผลจากธรรมชาติสี่คำ Let us stress once more these four meanings of Dhamma. Please don't forget them. There is nature itself, the natural law. There's the duty in line with that law. And there is the result or the salvation that comes with doing that duty. There's nature, the natural law, the duty according to natural law, and the fruit of salvation. These are the four meanings of Dhamma. ที่ก็มีความลับบางทีว่าบอกแล้วว่าเป็นความลับคือท่านต้องหาให้พบในตัวเรานี่ทุกปรมาณูทุกปรมาณูและทุกส่วนที่ประกอบขึ้นมาจากปรมาณูจะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเลือดนี้มันก็เป็นตัวธรรมชาติในทุกปรมาณูนั้นมีกฎของธรรมชาติควบคุมอยู่นี่ทุกส่วนอวัยวะทุกส่วนมันมีกฎของธรรมชาติควบคุมอยู่แล้วมันจะมีหน้าที่แขนขามือตีนมันจึงมีหน้าที่อวัยวะทุกอย่างมันมีหน้าที่ตามธรรมชาติแล้วเมื่อทำหน้าที่แล้วทำถูกผลมันจึงจะได้รับเป็นที่น่าพอใจถ้าทำผิดตรงกันข้ามเป็นความทุกข์มันจงดูตัวธรรมชาติตัวกฎธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติและผลจากหน้าที่ในตัวเราเองคนหนึ่งยาวสักเกินฟ้าถ้ำหนึ่งเท่านั้นเองนี่มันมีทั้งหมดของธรรมชาติความลับที่จะต้องศึกษาในตัวเราเองนั่นแหละ
คือธรรมะที่ท่านมาเพื่อศึกษาที่นี่ Now there's a secret to studying all of these meanings of Dhamma. The secret is that you must study all of them within yourselves. These bodies and minds of ours are Dhamma, our nature. All of what we call our lives are different aspects of nature. Within every particle or molecule of our bodies, and within every thought and mental thing, there is the natural law. Within all of the aspects of life, the natural law is inherent. And then all aspects of life, our arms, our legs, our livers, kidneys, everything has its duty. All the things have their duty that needs to be done in order to survive. And then there are the results of that duty. When things do their duty properly, the result is satisfying. When the duty isn't done properly, the result is dukkha, is pain, stress, distress, disease. So all four meanings of Dhamma are to be found within these bodies of ours, within this 5 or 6 feet of our lives. We can find nature, the natural law, the duty according to natural law, and the results of that duty. ทีนี้ท่านก็พอจะมองเห็นได้เองแล้วว่าทั้ง4ความหมายนั่นแหละความหมายที่3ความหมายที่3มันสำคัญที่สุดคือหน้าที่ข้อที่3เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องจัดการให้ดีที่สุดเต็มความหมายที่สุดต้องจัดให้ร่างกายนี่มีหน้าที่ถูกต้องจิตใจนี่มีหน้าที่ถูกต้องสติปัญญามีหน้าที่ถูกต้องหน้าที่ทุกหน้าที่ที่ออฟฟิศที่บ้านที่เรียนที่ไหนก็ถูกต้องทุกหน้าที่นำธรรมะคือหน้าที่คือธรรมะคือหน้าที่มันรวบรวมอยู่ที่ความหมายที่3ของความจริงของธรรมชาติ Now you can probably see that of these 4 meanings, the one that's most important to us is the third, because this is the one that we must do. The one that we have to practice is the third meaning, that is Dhamma. For our lives, there is always the duty that needs to be done. Physically, our bodies have their duties. Mentally, there are our duties. And then spiritually, in terms of mindfulness and wisdom, there is our necessary duties. To do all of these correctly is the most important aspect of Dhamma, the most important of all these 4 aspects. When we do this duty correctly, then there are no problems in life. Everything works smoothly, and there is no dukkha. So of these 4 meanings, the one to be most careful about, the one that we all must do, is the third meaning. Duty is Dhamma. Dhamma is duty. So of these truths about Dhamma, the third one, the duty, is most crucial for us. สรุปความหมายทั้งหมดลงเป็นประโยคสั้นๆเพียงประโยคเดียวปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติจนไม่
มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นหรือเหลืออยู่ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติจนไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นหรือเหลืออยู่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติจนไม่มีหน้าที่ใดไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นหรือเหลืออยู่ขอได้โปรดจำประโยคสั้นๆประโยคนี้ไว้เถิดนั่นคือทั้งหมดของธรรมะ All of this can be summarized in one sentence. Practice duty correctly according to the natural law so that no problems arise or remain. Please listen carefully. Practice duty correctly in line with the natural law so that there are no problems coming up or remaining. This one single sentence expresses the essence of Dhamma. To practice duty correctly according to the law of nature so that no problems arise or remain. Just this one sentence is what Dhamma is all about. ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องปัญหาจะเกิดขึ้นแล้วก็เหลืออยู่เป็นปัญหาลำบากยุ่งยากเราจะสรุปเป็นคำพูดสั้นๆว่าเราจะต้องปฏิบัติธรรมะให้ถูกต้องแล้วจะได้ผลคือชีวิตไม่กัดเจ้าของมันอาจจะเป็นคำแปลกหูสำหรับท่านแต่ขอได้สนใจศึกษาเป็นพิเศษว่าชีวิตนั่นเองมันจะกัดท่านหรือกัดเจ้าของในเมื่อท่านไม่ปฏิบัติธรรมะอย่างถูกต้องปฏิบัติธรรมะอย่างถูกต้องและชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของ When this duty is not carried out properly, when we don't practice our duty as the law of nature specifies, then the result will be problems. There will be problems arising and problems remaining in life when we don't do this duty properly. ปฏิบัติธรรมะให้ถูกต้องจนชีวิตไม่กัดเจ้าของ So we ought to do this duty correctly so that we can say, so we experience the life that doesn't bite its owner. This phrase may be a little strange to you, but you should be very interested in the life that doesn't bite its owner. When the duty isn't done, when life doesn't do its duty, then it bites itself. Life bites its owner when the duty is not performed correctly in line with natural law. That means when we don't practice Dhamma, life will bite its owner. But when Dhamma is practiced correctly, life doesn't bite its owner. This kind of life is something to be most interested in. เราจะลองเปรียบเทียบกันดูว่าสุนัขนี่ก็ของเราชีวิตนั่นก็ของเราแต่สุนัขไม่เคยกัดเราแต่ชีวิตนั่นเสียอีกมันกัดเราเดี๋ยวความรักกัดเดี๋ยวความโกรธกัดเดี๋ยวความเกลียดกัดความกลัวกัดชีวิตมันกัดเราผู้เป็นเจ้าของมันก็เลวกว่าสุนัขเพราะไม่มีธรรมะชีวิตจึงกัดเจ้าของ We can make an easy comparison. This dog is ours
and this life is ours. But the dog hardly ever bites us. The dog never bites us. But life, our own lives, are biting us all the time. Sometimes love bites us. Sometimes hate bites us. Sometimes anger bites us. Sometimes fear bites us. Sometimes worry bites us. Over and over again we're getting bit by life because there isn't any Dhamma. When there isn't Dhamma, life doesn't do its duty. And so our own lives bite us. These lives of ours are worse than the dogs. The dogs never bite us because there isn't. These lives are even worse because there isn't Dhamma. เราว่ากันเรียงอย่างทีละอย่างสะดวกกว่านะประเดี๋ยวความรักกัด We'll mention these one by one for the sake of our investigation. เดี๋ยวความ Sometimes love bites us. เดี๋ยวความโกรธกัด And then anger bites us. เดี๋ยวความเกลียดกัด Then hatred bites us. เดี๋ยวความกลัวกัด And fear bites us. เดี๋ยวความตื่นเต้นกัด Then excitement bites us. เดี๋ยววิตกถึงเรื่องอนาคตกัด Then worry about the future bites us. เดี๋ยวอะไรถึงเรื่องอดีตกัด Then longing after the past bites us. อิจฉาริษยากัด Then jealousy and envy bites us. ความหวงกัด Then possessiveness bites us. ความหึงทางเพศกัด Sexual jealousy or possessiveness bites us. ยังมีอีกมากเท่านี้ก็พอแล้วยังมีอีกมากที่มันจะกัดชีวิตที่จะกัดเจ้าของด้วยอาการอย่างนี้ก็เหลือทนแล้ว There's a whole lot more. This is just a beginning of the things that bite us. But even just these few are more than we can endure. These of the things that bite life, of life that bites its owner. อุปมาแต่โบราณของชาวอินเดียเรื่องชาวอียิปต์ก็ตามน่าสนใจมากว่าชีวิตนี้ถ้าเรารู้จักมันดีไม่มีปัญหาถ้าเราไม่รู้จักมันกลายเป็นยักษ์กัดเราคำว่ายักษ์นี่แปลยากยักษ์ทั้งดุร้ายทั้งอายุเลวร้ายหลายอย่างมันจะเป็นยักษ์กัดเราชีวิตนี่เองจะกลายเป็นยักษ์แล้วก็กัดตัวเองยักษ์ดีมั่นเนื้อไม่รู้จะเรียก There's in the ancient tales of India and Egypt, it's talked about how if we understand life, we know what life is about, then life is no problem. But when we fail to understand life, when we don't know the purpose of life, then life itself turns into a monster, and this monster haunts us. อย่างอินเดียก็จะมีเรื่องสอนเด็กเล่าที่นอกเมืองมีสระที่จะผ่านไปเวลาคนเดินผ่านไปยักษ์จะขึ้นมาจากสระจะถามปัญหาถ้าตอบได้ก็ปล่อยให้ไปถ้าตอบไม่ได้ก็กินเสียปัญหาโดยมากที่ถามว่าเกิดมาทำไมจะทำอะไรจะไปข้างไหนเกิดมาทำไมนั่นคือปัญหาตอบไม่ได้ยักษ์ก็กินเสีย In India, there's common to tell the children that outside the village there's a pond, and in the pond is a monster. And whenever we pass the pond, the monster will come out and ask us a question. If we answer the question, the monster will let us go. But if we can't answer the question, then the monster eats us. And the question that it always asks is, why were you born? Why were you born? For what were you born?
If we can answer this, we live. If we can't answer it, the monster eats us. เรื่องของพวกอียิปต์ก็มีเล่าอย่างเดียวกันยักษ์เรียกว่าสฟิงค์อะไรทำนองนั้นมันอยู่ที่ต้นทางปากทางที่จะเข้าออกเมืองนี่เมื่อคนผ่านไปก็ถามปัญหานี่สรุปความแล้วก็เรื่องเกิดมาทำไมจะต้องทำอะไรตอบไม่ได้ยักษ์ก็กินเสียสฟิงค์จะกินเสียถ้าตอบได้สฟิงค์ก็จะตายเองแล้วเราก็จะรอดนี่คนโบราณคิดมากเรื่องปัญหาของชีวิตคือธรรมะสำหรับชีวิตถ้าไม่รู้มันจะฆ่าตัวเองตายถ้ารู้มันก็จะรอดนี่คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะที่เราจะต้องรู้เพื่อตอบปัญหาของยักษ์ In Egypt, there's the story of the Sphinx. On the road leading out from the city, the Sphinx was sitting at a crossroads. And then every traveler that came by would be asked by the Sphinx, where are you coming from, where are you going, and how will you get there? Which is pretty much the same as the question of why were you born? What's the purpose of your life? Why were you born? If the traveler can answer the question, then the Sphinx kills itself. But when the traveler can't answer the question, why were you born? The Sphinx will eat the traveler. If we can answer this question, then everything goes fine. But if we can't answer it, then the Sphinx devours us. In one case, the Sphinx kills itself. In one case, life conquers the Sphinx. In the other, it's like committing suicide. The ancients, whether in India, Egypt, or elsewhere, thought a great deal about the problems of life. And they expressed this in these tales and myths. For them, the question of why we were born was very important. มันน่าสังเกตต่อไปอีกว่าสฟิงค์เขาทำหน้าตาเหมือนกับคนนี่หน้าตาเหมือนกับคนนี่แต่ทำไมมันกลายเป็นยักษ์ขึ้นมาได้ไอ้คนมันกลายเป็นยักษ์ขึ้นมาได้ตัวสฟิงค์ทำเป็นไลออนมันเข้ามาก็มันดุร้ายมากเนื้อตัวของมันกลายเป็นยักษ์ขึ้นมาได้แล้วยังมีปีกด้วยหมายความว่าเราไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงมันมีปีกมันบินไปได้ทุกแห่งมันไปสร้างปัญหากันทุกแห่งไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้เรื่องขออย่าได้คิดที่จะเล่นตลกหรือหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้กับชีวิตเลยจัดการกับมันให้ถูกต้องถูกแจ้งจนกว่าจะหมดปัญหาเครื่องมือที่จะทำได้อย่างนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะSomething that's worth observing is that the Sphinx has a face and head like a human being. And then one must wonder, how did the human being become a monster? The body of the Sphinx is that of a lion, something very powerful, fierce, and dangerous. And then the Sphinx has wings, which means we can never escape from it. The Sphinx can fly wherever we might run. So how is it that the human being became a monster, so powerful and dangerous and able to follow us everywhere? This question that the Sphinx asks us, this fundamental problem of life, how did this become a monster? มันน่าหัวที่ว่าถ้าเรารู้จักธรรมะเรารู้จักธรรมะยักษ์เป็นฝ่ายตายถ้าเราไม่รู้จักธรรมะเราเป็นฝ่ายตายเราไม่รู้จักธรรมะเราเป็นฝ่ายตายถ้าเรารู้จักธรรมะยักษ์เป็นฝ่ายตายคือปัญหาจะเป็นฝ่ายหมดไป
ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะปัญหาหรือยักษ์มันจะเกิดขึ้นไม่มีที่สิ้นสุด What's amusing is that if we know the Dhamma, if we understand Dhamma, then the monster dies. If we don't understand Dhamma, we're the ones who die. What this means is that if we understand Dhamma, there's no problem. The problem disappears. But when we don't understand Dhamma, then the problem appears and there are problems all around us. ทีนี้ก็มาพิจารณากันสักหน่อยถึงความรู้ธรรมะความรู้ธรรมะที่สูงสุดมันก็คุ้มค่าเวลาแหละขอให้ฟังเถอะว่าเราจะต้องรู้ธรรมะคือความจริงของธรรมชาติกฎของธรรมชาติรู้หน้าที่พร้อมกันไปในตัวสิ่งแรกที่จะต้องรู้จักก็คืออนิจจตาความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวง Next, we should look at the highest Dhamma. We should take the time to do so because it will be well worth the effort. We can study nature, the law of nature, and our duty according to the law of nature all together by examining the highest Dhamma. In this respect, then, the first thing to look at is the fact of anicca, the state of impermanence. สิ่งทั้งปวงเหล่านั้นมันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งและเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เที่ยงและเปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยไปด้วยกันความเป็นอย่างนี้เรียกว่าความไม่เที่ยงคือความเปลี่ยนแปลงเรื่อยขอให้รู้จักว่าสิ่งที่เป็นจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นภายนอกตัวเราภายในตัวเรามันไม่เที่ยงมันไหลเรื่อยมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยพวกกรีกเขาก็รู้เรื่องนี้เขาก็สอนลัทธิว่าทุกสิ่งไหลเรื่อยด้วยเหมือนกันแต่ในทางอินเดียนี่เน้นมากที่สุดกันทุกลัทธิทุกศาสนา This means that all things depend on causes and conditions. All things are related to various conditions. And so all things are constantly changing. All the things in this universe are a flow of change. The causes and conditions are changing, regrouping, breaking up. And so things themselves are constantly changing. It's this flow of ceaseless change. Whether we speak of things outside of ourselves or within ourselves, it's all just one great flow, one great stream of change. This was known in Greece, and so some philosophers emphasized this fact. And in India, it was a central tenet in all the religious groups, all the religious sects. The fact of impermanence, this constant flow of change, which is the basic reality of everything in the universe. ที่เรามีความจำเป็นโดยธรรมชาติบังคับอะไรก็ตามมีความจำเป็นที่ต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นน่ะคืออาการที่เป็นทุกข์มีปัญหามากเพราะต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นเรียกว่าทุกขตาหรือความทุกข์ It's inevitable that we must live with these constantly changing things. Our lives depend upon, are made up of these impermanent things. This means that we must endure them. This quality of having to endure impermanent things, of these always changing things, is what we call the nature of dukkha, which is called dukkhata. This world has the nature of dukkha. This quality of dukkha is inherent in all these impermanent things.
We call this dukkata. เราไม่มีหนทางไม่มีอำนาจที่จะบังคับให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่เราต้องการมันเป็นไปตามธรรมชาติไม่มาเป็นอย่างที่เราต้องการเราบังคับธรรมชาตินี่ไม่ได้นี่เรียกว่าเป็นอนัตตาคือไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ We don't have the power, the authority or whatever to control all these changing things. We have to endure them. We can't change them or control them according to our desires. This inability of ours to own and control things is called anatta, or anattata, the nature of being not self, the reality of being not self. All these things are not selves, not I, not mine. พอเราเห็นสิ่งเหล่านี้มากเข้าชัดเจนเข้าเราก็จะมีความรู้โอ้ทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้เองธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เองทั้งหมดเป็นอย่างนี้เองตามธรรมดาของมันนี่เรียกว่าเห็นธรรมัตถิตัสสะธรรมัตถิตัสสะมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้เอง When we truly see these three facts, when we experience them directly, then we realize that, oh, that's just the way things are. That's the ordinary, natural way of things, which is called thammatitata, the natural way of all these things. เมื่อเราศึกษาและสังเกตมากเข้าเราก็จะเห็นต่อไปว่าโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเพราะว่ามีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่การเห็นว่ามีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่นี่คือการเห็นธรรมนิยามตาความที่มีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่เรียกว่าธรรมนิยามตา If we continue looking deeply into things, then we start to wonder, hey, why is it that things are like this? Why do things happen this way? And then we see, there's this law of nature controlling it all. There's a law of nature controlling all these things. This realization that there's a law of nature controlling it all is called Dhamma niyamata, the natural order or law of everything. ที่นี่ก็เห็นว่าสิ่งทั้งปวงต้องเป็นไปตามนั้นสิ่งทั้งปวงมีอาการเป็นไปอย่างนั้นตามกฎของธรรมชาติอย่างนั้นนี่เรียกว่าเห็นอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทเห็นอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องศึกษามากเป็นจุดตั้งต้นของการดับทุกข์อิทัปปัจจยตา Looking further, one sees that this fundamental law is that everything depends upon causes and conditions, that things are interrelated, interdependent because of the conditionality of everything. This basic law of conditionality, that everything depends on other things, on conditions, is called itappajayata. This fact is very important. This is the essence of natural law. You must examine it very carefully because this is the starting point for the quenching of all dukkha. เมื่อมีความรู้ในความจริงมาถึงขนาดนี้แล้วก็จะรู้หรือเห็นแจ่มแจ้งได้เองว่าไม่มีอะไรที่ควรจะไปยึดถือคือไปสำคัญมั่นหมายไปเรกการ์ดไปคลาสสิฟายว่าเป็นตัวเราหรือว่าเป็นของเรา
ไม่มีอะไรจะเป็นตัวตนหรือเป็นของตนตามความรู้สึกหยาบๆว่าไม่มีอะไรจะเป็นตัวกูหรือเป็นของกูได้เลยนี่เรียกว่าเห็นสุญญตาว่างจากความหมายแห่งตัวตนไม่มีอะไรที่ควรยึดถือว่าตัวตนเรียกว่าเห็นสุญญตา The more we see things in this way, the more we realize these facts, these reality of things, then we start to see that none of it can be taken as me or mine, that it's impossible to regard or classify anything as being me or mine. You can't take anything, you can't grab anything and hold to it as being me or mine, or in cruder terms, as being ego or as something to get egoistic about. This profound understanding is called sunyata, voidness. Voidness doesn't mean that things are empty or vacant or nothing. This reality of sunyata or voidness means that all these things are naturally void of me and mine. You can't find any me and mine, any ego or egoism in them. ที่ลึกซึ้งละเอียดไปกว่านั้นก็คือจะเห็นได้ถึงกับว่าไม่มีอะไรที่ควรจะถือจะ classify ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบไม่มี negative ไม่มี positive เนี่ยเราก็มีจิตใจเป็นอิสระไม่หลงความเป็นบวกไม่หลงความเป็นลบก็จะไม่เกิดกิเลสใดๆที่ทำให้ชีวิตกัดเจ้าของความรักไม่เกิดความโกรธไม่เกิดความเกลียดไม่เกิดนั้นมันไม่เกิดเพราะไม่หลงความเป็นบวกหรือความเป็นลบประโยชน์ของสุญญตามีมากถึงอย่างนี้นี่ของสุญญตาสรุปท้ายว่าเห็นสุญญตาครับ If we see more deeply, more subtly than that, we see that all of these things are void of positive and negative, or positiveness and negativeness. That in things as they really are, there's nothing that can be taken as being positive or negative. There's nothing to regard or classify as positive or negative. Things as they are neither positive nor negative. Seeing this, then there's nothing to get angry about. There's nothing to fall in love with. There's nothing to be afraid of. There's nothing to get confused about, because things are void of positive and negative. This is the final benefit of realizing sunyata, that things are void of positive and negative. สุญญตาไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรแต่หมายความมีแต่สิ่งที่ไม่ควรจะยึดถือว่าตัวเราหรือของเรามันมีแต่สิ่งที่ไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเรามันมีแต่สิ่งหลอกลวงอย่างนี้ Sunyata doesn't mean nothingness or nihilism. It doesn't mean that there is nothing, that nothing exists. Things exist, things are, but they are void of anything that can be taken and held on to as me or as mine, as ego, as self, as egoism, or the things belonging to self. Sunyata is this voidness of me and mine. It has nothing to do with nothingness. ไม่อาจจะเกิดความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นก็เห็นสิ่งนี้ Seeing this, realizing this voidness, it's impossible for love, anger, hatred, fear, worry, excitement, boredom, and all these other painful states of mind
to arise. ชีวิตจะไม่กัดเจ้าของอีกต่อไปเพราะเห็นความจริงสูงสุดของสุญญตา Life won't bite its owner anymore. Life won't be able to bite its owner ever again due to seeing this highest result and benefit of sunyata. เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วก็เรียกว่าเป็นความรู้สรุปความรู้นะส่วนที่เป็นความรู้สรุปทีว่าตถาตาตถาตามันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นเช่นนี้เองไม่มีอื่นจากความเป็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นตถาตาจะคงที่อยู่ในความเห็นที่ถูกต้องว่ามันเช่นนี้เองเช่นนี้เองไม่ไหวไม่มุฟไม่อะไรต่อสิ่งทั้งปวง When this is thoroughly realized, when sunyata is realized deeply in all its aspects, then this can be summarized by the word tathata, tathata, which we can translate as thusness or suchness. Things are merely thus. Things are just like this. They're not like that or like that. They're just thus. This suchness of things is called tathata, where the mind isn't getting caught in this or in that, where the mind isn't shaking or moving because of these things. คำนี้ฟังดูเหมือนกับพูดเล่นพูดไม่รับผิดชอบแต่ไม่ใช่พูดเล่นนี่เป็นความจริงสูงสุดเป็นความจริงสูงสุดเมื่อเราเห็นเป็นเรื่องพูดเล่นเราก็ไม่สนใจเราก็ไม่เห็นตถาตาเราไม่เห็นตถาตาเพราะเราฟังดูคล้ายเป็นเรื่องพูดเล่นเนี่ยตรงนี้ขอให้สำคัญขอให้ตั้งระมัดระวังที่สุดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่ใช่พูดเล่นว่ามันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นเช่นนี้เอง When we say tathata or thusness, it may sound like we're joking, that we're just kidding or speaking irresponsibly. But this word has the most profound meaning. Its meaning is most important. If you think we're just joking or kidding, then you won't pay any attention to tathata, and then you won't get any benefit from it. You won't really understand life unless you take tathata seriously and really understand what it means. ในเรื่องของความรู้ความจริงถึงที่สุดแล้วก็มาถึงสิ่งสุดท้ายคือผลของการรู้จะเกิดความคงที่อยู่ในความถูกต้องไม่เปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคงที่อยู่ในความถูกต้องคือสันติภาพหรือความถูกต้องที่จะไม่เป็นทุกข์เลยเนี่ยเรียกว่าอาตัมมยตาคงที่อยู่ในความถูกต้องจนอะไรมาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ชักพาไปทางไหนก็ไม่ได้นี่เรียกว่าอาตัมมยตาความคงที่ของจิตที่ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้ปรุงแต่งได้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้รู้และต้องรู้และได้รู้ด้วยเหมือนกัน When the penetration by insight has led to this deepest knowledge, then one comes to a stillness or unshakableness of mind, where the mind is unshakable in correctness, or we can say in the correctness, the rightness of peace. This mind that is perfectly still, unmovable, unshakable in correctness is called adammayata. It's the mind that can't be stirred up, it can't be moved, shaken, or concocted. So we call it unconcoctability or adammayata. This is the result of seeing things
through this most profound knowledge. The result of that is this unshakable mind of adammayata. เห็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองจนจิตคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งปรุงแต่งแล้วก็ประเสริฐที่สุดมีความคงที่เพราะความรู้ที่ถูกต้องเดี๋ยวนี้เรามีความรู้ที่ถูกต้องว่าไม่มีอัตตาถ้าดวงลูกตาเห็นรูปก็ตาเห็นรูปไม่ใช่กูเห็นรูปหูได้ยินเสียงเหมือนกันนะหูได้ยินเสียงไม่ใช่กูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นก็จมูกมันได้กลิ่นลิ้นได้รสก็ลิ้นได้รสไม่ใช่กูได้ลิ้นได้รสคือระบบประสาทตามธรรมชาติมันรู้สึกอย่างนั้นไม่มีตัวกูไม่มีของกูนี่มันก็ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูแล้วก็เห็นแก่ตัวselfishness แล้วก็ทำความทุกข์นานาประการความเห็นแก่ตัวหมดไปเพราะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวถ้ามีดบาดนิ้วกับมีดบาดนิ้วที่ใหญ่มีดบาดกูที่ความหมายมันต่างกันมากนะถ้าเราคิดว่ามีดบาดนิ้วกับมีดบาดกูมันต่างกันมากความหมายมันต่างกันมากความไม่มีตัวกูนั่นแหละเป็นชนะเป็นชัยชนะความทุกข์เกิดไม่ได้คอยเห็นตามันเป็นอย่างนี้เองมันไม่ใช่ตัวกูมันเป็นระบบธรรมชาติระบบประสาทตามธรรมชาติไม่มีตัวกูอันแท้จริงปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้องอย่างนี้แล้วความทุกข์ไม่มี Realizing the dattata of all these things, then the mind becomes unshakable, perfectly still in the correctness of peace. What this means then is the mind sees that there is nothing which is atta, is self. There's nothing that is self, soul, atman, spirit, or any of these, whatever you want to call it. There's nothing that can be taken as I. There's nothing which is I or mine. So when we see, when they're seeing, it's just the eye sees, or the ear hears, the nose smells. There's no I smell, I hear. There's no I to hear. It's just the ear hears, the nose smells, the tongue tastes, the body feels sensations, the mind thinks, the mind remembers. There's no atta, self or I, behind all of it. It's just the nervous system which experiences. It's the natural function or duty of the nervous system. And none of it involves some ego, self, or I. When tathata is realized fully, then all of life is seen as being void of self, of atta. When the mind is totally unshakable, totally free of self, no selfishness arises. There's no more egoism. There's nothing egotistical or selfish about life. And then all the problems disappear. The cause of all our problems is ego and selfishness. Remove this I, this self, in our seeing, hearing, smelling, tasting, touching, and thinking. And then there's no basis for ego, for egoism. And then all our problems disappear. เมื่อมันไม่มีตัวตนแล้วไอ้ของตนที่เนื่องอยู่กับตนหรือของตนมันก็มีไม่ได้เพราะจิตจึงไม่หมายมั่นด้วยความยึดถือว่าเงินทองของเราทรัพย์สมบัติของเราบุตรภรรยาสามีของเราอำนาจวาสนาอะไรของเรามันไม่มีความยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นของเรามันก็ไม่เกิดความทุกข์ชีวิตก็ไม่กัดเจ้าของแต่เราก็สามารถกระทำแก่สิ่งนี้นะ
ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของบุตรภรรยาสามีอำนาจวาสนาเราสามารถจัดไปในทางที่จะไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความทุกข์ใดๆแก่ผู้ใดนี่ประโยชน์ของการเห็นว่ามันไม่มีตัวตนและไม่มีของตนเป็นเรื่องสุดท้ายของความรู้เป็นเรื่องจบสิ้นของความรู้ไม่ยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นของตนท่านต้องศึกษามาถึงขั้นนี้จึงจะมีธรรมะสมบูรณ์ When there is no more belief in self, when the illusion of self disappears, then selfishness has no basis. The ideas of things belonging to self is dependent on the belief in self. When the mind is free of all this self-belief, these self-conceptions, this egoistic consciousness, then there's nothing that belongs to self, whether our husband or wife. They no longer belong to me. The home, cars, wealth, possessions, food, family, clothing, none of these are mine anymore. They're seen as they really are. They're not seen as being mine. And so there's no problem with them. They can't cause problems because they're not clung to or regarded as being mine. But that doesn't mean that we can't take care of them. If you have a wife or a husband, just because he or she isn't yours doesn't mean you can't take care of him or her. You can be responsible for your home, cars, clothing, food, children, wealth, whatever, without needing to attach to it as mine. In fact, we can be totally responsible only when there's no clinging to things as mine. As soon as you take it to be mine, you'll get selfish about it. When it's my husband, my wife, one gets selfish and possessive about one's husband and wife, and then it's no longer possible to really care, be responsible, or even love. So when we see that there is not really any self, the mind can get free of all the selfishness, which is the basis of suffering. When we remove all these problems, then life no longer bites its owner. When there's no me and mine, life isn't able to bite its owner. ถ้าท่านชอบไอ้สิ่งที่เรียกว่าอาร์ตก็คอยรู้ว่านี่คืออาร์ติสติกที่สุดเป็นยอดสุดของอาร์ตคือเราสามารถจะมีจะทำจะใช้จะทำทุกอย่างโดยไม่ต้องเกิดความทุกข์จะมีเงินมีทรัพย์สมบัติมีครอบครัวมีอำนาจมีวานาบารมีได้ทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างตำรวจแต่ไม่เกิดทุกข์นี่เป็นอาร์ติสติกที่สุดถ้าชอบอาร์ตก็ศึกษาธรรมะในความหมายนี้ก็ได้เหมือนกัน If you're interested in art, if you value art, you should take notice that this is the highest art. This is the most artistic activity there is. To be able to use anything, to deal with everything in such a way that there's no dukkha, so that whether it's a matter of status, fame, beauty, wealth, influence, love, friendship, all these things we can benefit from them, we can make use of them without turning any of them into problems, without letting any of them bite their owners. ในที่สุดก็ขอสรุปความคำว่าธรรมะความหมายที่หนึ่งคือว่ามันทรงตัวมันเองอยู่ได้ธรรมะแปลว่าทรงคือทรงตัวเองอยู่ได้เป็นธรรมชาติเป็นกฎธรรมชาติอย่างแน่นอนเนี่ยทรงตัวมันเองอยู่ได้
จะเป็นธาตุชนิดออร์แกนิกอินออร์แกนิกอะไรก็ตามมันทรงตัวมันเองอยู่ได้ทั้งนั้นธรรมชาติรูปก็ดีนามก็ดีคือร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีมันทรงตัวมันเองอยู่ได้นี่คือธรรมะ Last of all, let's look once again at the meaning of the word Dhamma. Literally, Dhamma comes from the word to maintain. Dhamma means that which can maintain itself, that which can sustain itself. Anything, whether living or non-living, organic or inorganic, is everything that can sustain itself in one way or another is called Dhamma. ข้อที่สองมันทรงตัวมันเองอยู่ได้แล้วก็มันทรงตัวผู้ที่มีธรรมะผู้ใดมีธรรมะธรรมะจะทรงตัวผู้นั้นให้มีอยู่ได้ให้รอดอยู่ได้ให้เป็นอยู่อย่างพึงปรารถนานี่ทรงผู้มีธรรมะไว้ได้ Second meaning is that not only can it maintain and maintain itself, it can maintain and protect the one who has Dhamma. The one who has Dhamma is sustained, maintained, protected by Dhamma. Dhamma protects the one who has Dhamma. ข้อที่สามเป็นสิ่งสูงสุดของจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นคือเป็นสิ่งที่ทุกสิ่งจะต้องเชื่อฟังบรรดาสิ่งที่มีชีวิตนี่จะต้องเชื่อฟังโดยถือธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เคารพธรรมะคือกฎของธรรมชาติข้อนี้ด้วยเหมือนกันเป็นสิ่งสูงสุดเหนือสิ่งใด The third meaning is that it is the highest thing. It's the highest, most sublime thing in the universe. Beyond the universe, if there is such a thing, this is still the highest thing. It's that which everyone must believe in. Not believe in the ideas about it, believe in its reality. Because it's that on which everything depends. This is the one thing that the Buddha worshipped. Of all the things, the Buddha only worshipped Dhamma, the highest thing. ข้อสุดท้ายที่มันแปลกที่สุดก็คือว่ามันจะแปลเป็นภาษาอื่นไม่ได้มันเรียกได้คำอื่นนอกจากคำนี้ไม่ได้ขอให้แต่ธรรมะธรรมะธรรมะไปตามเดิมอย่าไปพยายามแปลเป็นภาษาอื่นเลยนี่คือธรรมะสูงสุดธรรมะเด็ดขาดที่ท่านทั้งหลายจะต้องรู้จะต้องปฏิบัติและก็ได้รับผลแท้จริงของมัน The last item and the most strange of all is the fact that Dhamma cannot be translated. You can't translate the word Dhamma. Please don't even try. If you go and try to translate it into other languages, you'll just get the meaning wrong. You'll cut it up into little pieces and confuse things. The word Dhamma cannot be translated. ได้ยินว่าในประเทศอังกฤษมีที่ประชุมปรึกษากันจะแปลคำว่าธรรมะธรรมะนี่เป็นภาษาอังกฤษเขาแปลออกมาได้ตั้ง38คำแล้วมันยังไม่หมดเลยยอมแพ้ไม่ต้องแปลใช้คำว่าธรรมะธรรมะสูงสุดคำเดียวต่อไปเลยประการทั้งปวง We heard that in England there was a meeting or a conference in order to translate the word Dhamma, and they came up with at least 38 different meanings, and there were still others coming, and so they gave up and realized that it was just impossible to translate this word Dhamma properly. We can look at it in different ways. We can talk about its different aspects, but in the end we can never translate the word Dhamma. ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องทราบเกี่ยวกับธรรมะให้มากยิ่งขึ้นไปกว่าที่แล้วมาขออภัยที่ต้องกล่าวว่า
ท่านยังรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะไม่มากคือน้อยไปต้องรู้อีกต้องรู้ให้มากกว่าที่แล้วมาจึงเอามาพูดในวันนี้ในฐานะสิ่งที่ท่านจะต้องรู้จักให้มากกว่าที่แล้วมา So all of this are the things about Dhamma which you need to know more than you knew before. Excuse us for saying so, but you really haven't known very much about Dhamma. You know far too little about Dhamma, so we've taken the opportunity today to discuss the things about Dhamma which you need to know more than you ever knew before. ขอบคุณเป็นผู้ฟังที่ดีมา2 ชั่วโมงแล้วขออภัยถ้าทำให้ท่านลำบากบ้างแต่มันจะได้ประโยชน์คุ้มกันขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ Thank you all for being very patient listeners. We've spoken for 2 hours and you've listened very attentively. We hope that the time has been worth the effort. Thank you very much.